Selebrasaun Loron Mundiál Doasaun Raan monu iha loron 14 fulan Juñu ne'e realiza iha resintu Banco de Sangue Hospital Nasionál Guido Valadares ho tema One Drop of Humanity, Give Blood, Save Life. Ba jornalista sira iha resintu Banco de Sangue Hospital Nasionál Guido Valadares, Tersa ne'e, Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku no Terapéutika iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Vidal de Jesus Lopes, liuhusi diskursu dehan, hamutuk selebra Loron Mundiál Doasaun Raan ho tema Raan Turuk Ida ba Umanidade, ka ho raan turuk ida bele salva vida. Hamutuk iha ne'e atu selebra Loron Mundiál ba Doasaun Raan nian, ho nia tema ne'ebé mak Raan Turuk Ida ba Umanidade, ho raan salva vida. Ida-ne'e ita interpreta karik ita hotu hanesan profisionál saúde, hanesan doadór voluntáriu sira, ita hotu nia misaun ida de'it, misaun ba umanidade. Ita-nia misaun atu salva, atu kura pasiente sira-nia moras, no salva pasiente sira-nia vida, liuhusi ita-nia kontribuisaun. Nia dehan hanesan profisionál saúde no doadór voluntáriu sira, misaun ida de'it atu salva pasiente sira-nia vida liuhusi kontribuisaun. Nia apresia espresaun doadór voluntáriu sira ne'ebé bele motiva doadór raan sira seluk, nune'e kontinua fó raan atu asegura estok raan iha Departamentu Banco de Sangue. Departamentu Banco de Sangue hanesan departamentu ida ne'ebé servisu esensiál tebes ba funsionamentu Hospital Nasionál Guido Valadares. Iha fatin hanesan, Adino Cabral, reprezentante doadór raan voluntáriu dehan, selebrasaun loron doasaun raan ne'ebé tinan-tinan selebra, sira prontu fó sira-nia raan hodi salva ema seluk nia vida. Selebra loron ba doasaun raan ne'ebé determina hanesan loron internasionál ba doadór sira ne'ebé mak fornese fó sira-nia raan. Bom, iha istória barak, ne'e prosesu luta ida ne'ebé ita halo, atu bele konsiensializa, atu bele sensibiliza ema bele fó nia raan hodi ajuda. Luta ida-ne'e naruk, la'ós iha Timor de'it, mundialmente. Tanba saida mak tau dia 14 de junho, nusá la'ós loron seluk, sai hanesan loron ba, loron mundiál ba doasaun raan. Iha prosesu naruk ida, bainhira iha fulan Juñu, iha osidentál, parte osidentál, sempre gostu, bainhira tama ona ba iha klima ida termina invernu, tama ona ba veraun, barak ema halo vizita, ema halo pasiar ba turizmu. Entaun, bele mosu asidente barak. João Fátima, STL News.